ari tutagaragara mu kibuga ngo ari mu bakinyi akaba ngo n'amahirwe yaseze ari makinyi batanze amahirwe nako batanze pas decisive nziza mu rukino iryo decisive niyo yaranze urukino kabisa ya decisive yaseze yaravye sogokuru aravuga ati mutamazo hava gwara umugonga ugwarire kuri bande touche habure nikivamo nakunze uburyo ziriya equipe nka Barcelona na Real Madrid buriya ni zimwe muri equipe zizi ikintu citwa kwibrandinga kuko murabizi kuva sezitangura Joan Garcia ava muri equipe ya Espanyol aza muri Barcelona hatanguye kwiyumvira mbega je muri Barcelona kugira ngo ahabwe amahirwe yo gukina ikombe cy'isi kumwe na Espagne mugabo kandi mu matreve yagiye arakurikira niyamagagwa abatari bakati kumbure yarabayemo n'ikazo c'imvune canke bari bakirindiye ka convaincre mwitangazo Barcelona bashizabo bavuze ati umusore wacu Joan Garcia kandi abisoye mu gifaransa suite au test effectué aujourd'hui Joan Garcia a été déclaré indemne et sera disponible pour la sélection. Joan Garcia nacho yabaye arakomeye ati kandi arahari kubw'umugwi serukira gihugu. Ayo namakuru atarakoza yatari bwakoza amaguru hasi. Nijyo tangazo Barcelona baje ku rugo bati arahari kubw'umugwi serukira gihugu wa Furia Royal. Mu gihe yotumwako. Oya erega deja iyo ni message batanze influence ira. Uyu mujama yara nyagira abava bitwaza message barayironsa ahubwo message barayifise Barcelona nibave basubira kwitwaza ngo urumva Dora Fuentasize Joan ko yaragwaye cyangwa ngo arasivye amahirwe yiwe yo kuba convoqué muri equipe nationale kubera ko yagize ikibazo c'imvune n'ikiri katoya kumbure nyene nkuko bivuze bashobora kuba bafise message yuko kuri nancuro ashobora gutuma ko performance ziwe kuko uravye performance y'umunyegori mukuru nuko atotagaza ikibanza muri skema yitwa Emery Unai birasanzwe waraba Remiro performance yewe na Sociedad barasanzwe waraba umugabo aswize ya Robert Sanchez yahoragirwa amahirwe barasa umunyegore equipe seruka gigwe fisa ari mu bihe byiza wenye natanu wo mukoramo guhageze kabatitirere n'umugabo witwa David Rai rero nanabonye benshi bari bagiye babitwaza nivyo Joan Garcia naco yabaye na match yo muri weekend bakina na Real Vallecano mbere ko baja muri treve nana hari ku munsi w'ejo niho vyari inyuma ya match hari amasipsuko ashobora kumara hagati y'indwi zibiri na zitatu inyuma y'ikibuga mugabo mu gatondo kuri umunsi niho hakozwe ibipimo bandi mwabwira abaganga ati muze mu mpimbi ariko muze gake je ndakomeye ati muze gake je ndakomeye meze neza cyane Barcelona rero baza kuba bamushira mu bipimo basanga umujama ngakomeye gusumba ko arakomeye imbere ko atangura match baravuga ati ubwo rero ntiyabaye gutanga pas decisive kuri Joan Garcia na kuri Sosthene ko Sosthene yakinye match yiwe na Barcelona mijoro akwiza match 180 erega niyo nasubiye kwibuka ko Barcelona dafise Joan Garcia ibivize Sosthene yiyumvirizo bo gute niyumvira ko Barcelona ibyo umunyegori agira kabiri bagira gatatu nukuri nkaba narinjibuka ko Sosthene ari we munyegori Barcelona yikora kigeje dafise Joan Garcia arakarimbo batwigije muri primaire baririmba sogokuru n'umutama afise imyaka icana amaso yiwe ntabona amenyo yose yaraheze ndamusonera n'umutama ndagamuruka iyanumye yani bavyo Chelsea was yet yashize kuri niwe mukinyi wanye numwe rukumva afise izina rinyohera gusoma Sosthene yashize kuri Instagram yiwe akajamba avuga ati naho nyoye kuba nakinye inkino 180 nakwije inkino 180 muri Champions League muri karere ya ariko Joan Garcia turagukeneye ugarukene ngo ati Romero passer nawe wubaho umuntu w'umugabo oya jo ikintu ngundira Sosthene cyonyene nuko ari cool arazi context yajemo muri Barcelona arazi ico bivuze iyo afise umunyegori mwiza kumurusha we mwigori rya Barcelona uriya bwa mbere n'umufana wa Barcelona abantu bavyumva arayikunda equipe nyuma yo kuronka ari amahirwe yo kwikinira avuye muri retraite equipe arayikunda arabizi ngo iyo equipe ifise ironka bike paraporo ivyo yoronka ifise Joan Garcia cyangwa ndi umunyegori mwiza ivyo aravyemera kandi aravyaza kandi ubwo nibwo bushinga nawe edi nimbuzi yuko wowe bagufise hari ico utanga hakaba ari uwundaza agatanga byinshi kukurusha ugomba kwishimiye uwo muntu ahari ariyo valeur ajoute ikindi cyo ngundira umugabo witwa Sosthene n'umushinga ntaye abantu bazo bareka kumubona nka Joan Garcia bareka kubona nka Marc-André ter Stegen ibyo yakoze n'ibindi narababwiye yaje Barcelona yabuze ukwikira atanga ibingana n'ubasha bwiwe nibiriya muramvuga kuri Ferran Torres Barcelona itize inyakipe iyo Torres ari mwiza reka guca ushaka kumubona mu bwiza wabonye muri Lewandowski akomeye oya
Torres ni Torres nta bubasha bwa Lewandowski afise. Torres si Yamari ni nko kubona umunsi uzanye Ronny Bargi wabuze Yamari uzoca uvuga ngo Ronny Bargi ni mu bikorera adatanga ibya Yamari buri wese afise urugero rw'ibyo ashobora kugira gute ashobora kuba yotanga. Nyamara jewe ikintu ca mbere nemeza coco nkuko bivuze je mu buzima ndakunda umuntu ari hambo menya ko ikintu urakizi utacuzi reka gufekinga ubuzima woziye Chesney nabonye yinjiye mu kibuga umupira wa mbere afasha cenga umwataka yavuga ati none akahitiye karagarutse kwa Barcelona ariko kuze kumucengaho ni kandi acana akora save shabishoboye kumucenga mu bataka yose nimbura umukunzi w'umupira w'amaguru umunyegori nasi ibintu ba beka birigwamwo umunyegori wa equipe ibintu Sanchez yirigwamo ari muto kuri Sosthene agakora amarorego Bekeri yacenze umuntu niwo munsi wa mbere nshobora kuba ndarana umubabaro uwo munsi umunyegori wa equipe ukunda agacenga umuataka ukaryoherwa ako sisi bisa amwenke utunze nuwa aragucenga kabiri gatatu ni bisanzwe nuko rero Sosthene ashobora kubana by the way Garcia ashobora kubana hari muri weekend araza kuba hari weekend nta kibazo afise gusa peut-être ndi freak iyo risk no ireka nka Sosthene kareka agakora uziko Real Madrid ifise Atletico idafise umugabo azwi ku izina rya ajya barakina imbere cyangwa inyuma yaho ya Thibaut Courtois barakina imbere ko Madrid yo mengizo kina dimanche Madrid irakina 22h dimanche saine katraye kalendere kumbure gusa message yo gutanga nuko dukosora gatso iriya Villarreal kiriya game hari muri 2020 yagaruke demi final ko Liverpool yageze muri final ikuyamwo Villarreal yumvikana ko ni demi final yongereyemwo mugihe umugabo waskwiza rya Gerard biri buriya n'amakuru meza kuri Edi yavuze ati Edi Madrid igakuramwo equipe yitwa Bayern yamanzo cyane ikugurira Gerard biri ati Edi Real igasezerera Bayern umige ndagukubite jezi ya Real Madrid Gerard biri watu atumufise rero namuhe imbererwe neza Edi wavyumvise ubutumwa Gerard biri ngo bazoguha wigiri Edi Real Madrid igasezerera Bayern umige ndaguwe kozibanye ya jezi ya Real Madrid nabandi no oya muva nabandi bozima umuvandimwe Sterling yambwiye ati akwedere umuntu muto cyane Ese ko Edi namukubise yagize iki Edi ongea Kiswahili mzee tuelewane inakuaje Edi none siramwishuye ngwiki nazina ndiyo bro noko telefone yagize Jama yambwiye ati Edi yavuze igiswahili Jama yambwiye ati ujama ko mbona nasumbuana sana ariko mayiri mu nzira ikiraza oya no bro barakurenganije yagwaye audio na yambwiye ati ujama akora nisumbuana ahubwo je umuzarenda ubwiki mbona nduwe kanasumbuana sana ikintu cabaye ahubwo nshobora kuba navuze igiswahili cici gusumba ico atahura mukamamana today too much job kuko igiswahili navuze bro Landry today too much job gitandukanye azare ureka kubangamira abantu hari umuvandimwe ariko arabaza ziyamayo kujya kuntu banditse amamayo amanimero ku mamayo ya Barcelona ku munsi w'ejo bazanditse mu ndome umwana bariko barafasha mu ndome ntoya z'ibintu machine ni oya ni umufana wa Barcelona bitwa zanditse an italic bamwita ni akana gako kitwa Ana Vive kaka fana ka Barcelona kavumbuye numva ngo inyandiko kize kubaka kagira design y'inyandiko kagwayo bitwa trisomi nakagwaye ngo arabashatse kwifatikanya na rero uko bari muri journée yari journée mondiale yo kugwanya iyo ngwara rero bacavuga ati basore twambaye ino mayo dukurikije ino initiative ya kana bita Ana kugira tugashigikire ngo uko rero ko bimeze saa 3:40 muri studio za 97 n'ibice bitatu uteza amatwi inama ya sport dukomeze kwifuriza umunsi mukuru mwiza aba Islam bose nabonye bari kuvya